Tallinna Reisisadama T-terminali esise ala uuendustööd on lõppenud. Varem valdavalt vaid parklatest koosnenud väljak on tänasest sadamakülastajatele ja linnaelanikele ka avatud. See on osa sellest nende suurest masterplaanist ja tõesti ühest küljest reisijate paremaks teenindamiseks, aga teiseks küljest ka linnaruumi roomiseks, et linlased tuleks mere äärde. Nii et see on osa ikkagi kogu merele, linna merele avamisest. T-terminali esise taassünd on Kruisi promenaadi ja Admirali silla kõrval järjekordne samm kogu vana sadama piirkonna arendamisel ja kesklinnaga ühendamisel. No Tallinna sadamaga esiteks me oleme tänulikud, et terminal esimene korda saanud, et meie reisijatel on olust mugavam nüüd taas Tallinna-Helsingi vahet reisida ja peatselt me toome siia sadamasse ka täiesti uue laeva, mis jõuab Rauma laevatehasest novembri keskel Maistaar, mida me oleme kaua oodanud. Tallinna strateegia Tallinn 2035 järgi peaks meri olema linnas hästi tajutav ning eri ilmelised rannaalad ja väikesadamad võiksid olla nii linna elanike kui ka linna külaliste seas armastatud ajaveetmiskohad. Mereäär on avatud ja takistusteta, sinna pääseb paljude tänavate ja radade kaudu. Kõike seda on võimalik vaadata ka laeva pealt Tallinna lahel seilates. Merekultuur seal hulgas meresõidukultuur on ju osa Tallinnast. Ja järgmine samm on muidugi linnahalliala, aga vahepeal tuleb ka sadamatram ja me näeme, kuidas areneb ka sadamaala, kuidas järjest tulevad uued projektid ja tähtis on see, et see ühineb suure kontseptsiooniga.